Esimene serv läks lahti. Mäng käib juba ja Pärnul esimene õnnestub rünnak. No nii, Viljandi poolt läheb siis servima number 1 servis. Juulia Mõnnakme tõstab blokki. Venasti tegi Pärnu kahese blokki vastu siin vahepeal rünnakule. Pärnu naiskond kasutab kahte liberot. On reeglitega sellest aastast ka Eestis lubatud. Kena rünnak Viljandi metalli poolt ilusti piiri sisse. Ja Viljandi algkooses alustasid siis Nete Peit, Juulia Mõnnakme, Kristel Moor, Katrin Kõverjalg, Marilis Kauman, Merilin Salben ja Libero. Viimase kuus Soome-Eesti ühisliiga parim Libero Pille Vahtra. Ja Pärnu alustas siis number 4 Olga Selesnjakova, number 3 Kristiina Raap, number 10 Merilin Paalo, number 8 Liilia Selesnjakova, number 6 Anna-Liisa Sutt ja number 7 kapten Sene Jürgen ja libero siis Pillerin Saartpere ja Pärnu kasutab ka teist liberot. Katsume selle teise libero nime ka hiljem ette. Viis kolm. Viljandi on ette läinud. Terje Jürgensin ebaõnnestunud rünnak. Hea serv, serju vastuvõtt 4 meetri peal. Ja ei tulnud see tõste kõige paremini välja ja Tene Jürgens oli siin 4 pealt rünnates hädas. Teist korda järjest rünnaku võrku, jah. Ja nüüd lõpuks siis kõik omadel kohtudel pall Viljandi väljaku poolele. Ja Pärnul asub servima Anna-Liisa Sutt. Ja Pärnu teine libero siis on number 11 Terje Popp. Ja tavaliselt kasutakse kahte liberot sellel moel, et üks on parem nagu kaitses ja teine siis on tugevam servi vastuvõtul. Ja niimoodi nad siis omavahel vahetavad. No sellises segases olukorras nüüd jäi pall Pärnu väljaku poolele. Ei saadud kummalt poole õieti rünnakut ülesse. Marilis Trauman on servima. Hea serv. Seri vastuvõtlus läheb pall kohe üle võrgu ja kukub Viljandi platsile otse maha.
ja teine on siis Pallingul kõik teda spordikooli ajast tead nagu Tõne Talve nime all. Ja esimene tehniline time out. Keemi algus on olnud selline veidi rabeda võitu, tasavägine. Kas oskab prognoosida, kes siit võiduga lahkub sellet mängu? Arvestades seniseid mänge, tundub olevat nagu kodusaali eelis siin Viljandil, aga ei oska öelda, Pärnu on tugevnenud siin kahe kaksikuga sellise neakovitega, et siin võib tulla vihane võitlus. Aga millegi pärast kahtlustel, et ühel hetkel võtab Viljand ikka kuma. No ja võistkonnad oma vahel ei ole siia sellel hooajal kohtunud, aga kindlasti on Pärnul suur soov ennast tõestada, sest selle hooaja järgi paned see paika ka need kaks võistkonda, kes võib-olla siis järgmine aasta Soome Eesti ühisliigas mängivad. Ja Pärnul on kindlasti suur soov olla nende kahe naiskonna hulgas. Aga Viljandi tavapärasest algkoosisest on väljas nagu Anu Ennok ja Elisa Peitri. Nüüd oli kena pallivahetus, toodi üles paar rasket palli, aga Viljandi eduka rünnaku tagajärjel jäi, läks punkt ikkagi Viljandi. Julia Mõnnatmäe servimas. Ja Kristiina Raab ründab kahe pealt, palljab mängu ja uuesti. Pall maha ei jää. Viljandi rünna vastu ja resultatiivselt. No nüüd on siin olnud paar kena sellist pallivahetust ja naiste võrkpalli üks võlusid ongi see, et pall püsib kaua mängu võrreldes meeste mänguga. Mõnnakmelt servi viga. Ja Pärnul punkt juures 80 ees. Ani ebaõnnestus Viljandil. Ja punkt uuesti Pärnule juurde. Mäng läheb tasavägiseks. Kristiina Raap on tervimus. Ja blokk võrgus. Lilja selles jää. Paalo rünnake ei jäänud maha. Ja nüüd Kraumann ründab blokkist auti ja punkt Viljandile. Mette Peit servimas. Kena servi vastu, võt rünnak nelja pealt. Pall maha ei jää. Julia Mõnnatmäe tõstab nelja peale. Pall püsib mängus. Ja nüüd siis pall blokki ja võrgu vahele. Traumanilt. No Lilja Selesnekova jäi blokis kaugele. Ei jõudnud õigel ajal kohale. Oli päris oluline vahe seal võrgu ja blokki vahel. No ja ongi saanud 90-st on saanud 9-13 Pärnu poolt vaadatuna.
Tavai, läheb, läheb, läheb. Tavai, game'i teine pool. Kuulsime ka Peeter Vahtra häält. Raabi rünnak kahe soonist, tagantliinist. Pall on mängus endiselt. Sutt, et kavala söödu taha viie peale nurka ja sinna see pall maha jääb Viljandile. Ja seis 10-13. Viljandi üritab palju kasutada keskelt kuue pealt rünnakut, aga ei ole väga hästi välja need tulnud siia maani. Pärnul punkti juurde. On teatud sellist segadust siin Viljandi võistkonna väljakul näha, et palli ei jõua kuidagi seda mängiga kätte. Ja väga hea serv oli, aga napilt auti. Ja vahetus Viljandis. Jälle püvi väljakule ja Kristel Moor välja. Sutt proovib uuesti siin sööduga tagant nurka, aga seekord sai Viljandi selle mõtte, sai mõttest aru. Ja nüüd Katrin Kõverja tegi võrgu puute palli hankides ja Pärnu servimas. Ja Lilia Želesnikova paneb palli mängu. Suhtsed lihtne serv. Hea tõste kahe peale ja Pikki piiri, väga hea tugev lünnak. Kena rünnaku lahendus. Pärnu kasutas osavalt Viljandi poolset segadust ära ja sai ikki punkti juurde. Ja Anna-Liisa Sutt on servimas. Ja. Oi kui hea serv taha piiri äärde kohe. Ja punkt juurde. 14-15. Anna-Liisa Sutt on silmapaistus praegu selliste mõningate kavalate lahendustega, mis on ka tal edu toonud. Nii rünnakul kui ka servidel. Jälle hea serv, aga läks paraku pikaks. Ja teine tehniline timeout. Ja kuulame Peeter Vahe. Kuulake nüüd need asjad, mis on kokku lepitud. Ma ajatasin see Kaar löök ühe peale nurka ei saa jääda, kui sellest on räägitud. Need asjad üles nüüd, tavai. Olega. Lihtsalt palle tuleb ära kasutada praegu paremini. Hästi oleme ära löönud, aga siin on vaja muid asju ka teha praegu, tavai. Suti visked, kui ta kaugele viskab, siis number 6 peab sealt nokkima. Tavai, läheb. Peeter Vahtra soovitas, et siin olid üsna selged, et lihtsaid palle paremini ära mängida, toimetada sidemängijale ja ikkagi katsuda rünnakut korraldada. Ja Krauman tervimas.
ja tõste esimesel tempole. Selle Saakova rünnak ei jäänud maha, aga nüüd Viljandi eksib rünnakul. Ja mäng on tasavägine 15-16. Nette peidi kõrvale, et tuli piiri äärde pall, aga napilt auti. Viljandi ees kahe punktiga. Ja vahetus. Tagasi vahetus. Number 2 tuleb tagasi, Kristel Moor. Ette liini. Ja kõveri jalg. Reservi vea praegult. Vahetus ka Pärnul. Selles nii välja. Ja, ja number 1 Kerli Kunst. Olga sellise näkkava tuli välja. Esimese tempo ründak blokki. Nüüd on Jaani mõnnakmelt juba palju mängus. Tene rünnak tagantliinis samuti on tedu. Tagaliinis suutis juba rusikaga üle lüüa eesliinist, aga see oli võrgu tasapinnast altpool, see on lubatud, seda ei pea veaks tunnistama. Pall on mängus endiselt, nagu öeldud, naiste võrkpallis võib see väris kaua mängus olla. Ja ta on endiselt üleval. Ja nüüd. Tundus nagu oleks trossi olnud, aga mäng läheb edasi. Ja nüüd lõpuks, nüüd Pärnul õnnestus pall Viljandi poole toimetada ja tablool viigi numbrid 17-17. Kahjuks palling võrku ja tagasi vahetus kohe. Olga sellise nüüd poovad tagasi platsile. Ja Julia Mõnnak mõdab servima. 18-17 Viljandi eduseisul hakkab põnevaks kiskuma see game lõpp. Ja palju tõstab Sutt siia kahe peale Raabile. Vahter ta ilusti palli kaitses üles. Sutt tõstab jällegi Raabile ja ta hanitab kätest välja ja punkt Pärnul juures. Viigi seis uuesti, 18-18. Ja Raab ise servimist. Game teine pool on ikka tunduvalt ooksam mäng olnud. Esimene tempo jääb Viljandil maha, soovitakse kahe pealt rünnata. Pärnu libero toob palli üles. Ja nelja pealt. Tugev rünnak, aga vigaks, et see... Mervin Salben. See rünnak. Lõi auti. Meetri jagu audis. Ja time out Peeter Vahtralt. Kuule, olega nüüd. Lööjad korralikult, pikad pallivahetused, teine asi. Ise on vaja nüüd lihtsalt palli, aga nii võtta, et kui see pikk pallivahetus on, ise on vaja lööma pääseda, mitte nii sama siksida seal. Tai, läks nüüd. Tai, korralikult, kehmi teine pool nüüd. Läheb. Olega. Tai, läks. Tai. Anu! Oled sa valmis? Oota, ilu siin, ole siin. Nagu ma ennist mainisingi, et Anu Ennak tavaline põhikoosseisu mängi ja on nagu väljas olnud ja nüüd valmistatakse juba platsile tooma. Aga väljakul
Nüüd lõpuks esimene tempo Viljandil kandis villa ja sai punkti juurde. Seis on 19-19 ja Anu Ennok tuleb väljakule. Nette peidi asemel ja läheb servima. Ta on teada tuntud tugeva hüppelt servijana. No, siin Peeter Vahtra ütleski, et pall küll püsib pikalt, siin on mängus püsinud, aga... Oi, kui hea rünnak praegu Pärnu poole pealt. Aga tänu sellele, et siin korralike rünnakuid ei suudetud üles võtta ja ülesanne olekski nagu püüda täpsemalt siis sidemängijale see pall kätte anda. Suit proovis anita keskele, see toodi üles Viljandil. Graumani rünnak. Ja rünnak oli. Pall on mängus. Uuesti Grauman ja kätest auti see kord. Ja kiigi numbri 20-20. Teemi lõpp läheb põnevaks. Tene Jürjens, resultatiivne löök neljad soonist ja Pärnu punktiga pealt jälle. Tulemas on vahetus. Liilia sellise hakkava välja ja Eeva Lotta Raat läheb pallima. Ja 21-20 Pärnu juhtumas. Ebaõnnestunud palling Eevalotalt ja tagasi vahetus kohe. Raab tagant liinist kaugelt 5 meetri pealt lõi ja napilt taal välja. Jällegi on läinud Viljandi punkti kätte. Väga servi vastuvõtt. Neljad soonist rünnak. Liberal käed alle. Ja Anu Ennok tagant liinist. Aga Trossi. Viigi numurid uuesti. Ja Sutt läheb Pärnu poolt pallima. Kõverjala Hani keskele ei jäänud maha. Nüüd Paalo tagant liinist ja resultatiivselt. Ja Pärnu jällegi juhtimas punktiga 23-22. Ja time-out Peeter Vahtralt. Ta ei ole kolega nüüd keskelt praegu. Keskelt need Hanid ei jää, mis on mõnes mõttes õige tehtud kui kaks blokki, aga nad tulevad äärtest järgi praegu. Ta ei ole kolega, lööme ära kohe. Tavai, läks nüüd. Julgestame oma lööjaid korralikult, tavai. Oi, mis sa võtad? Mis sa võtad ta? Võtad üks jalg või? No, ma võtan. Võtan. Jalad liikuma, tavai. No nii. Kohe näeme, mida Viljandi võtab. 23-22 Pärnu juhtimas. Ja Sutt servimas. Hea servi vastuvõtt, nurka, põste ja väga hea sooritus Traumanil. 12 blokkist mööda ja pall on... 5 meetril on maas. Väljakul, jah. No nii, game lõpp 23-23. Ja Trauman läbi ka servima. Ja raske serv. Toodi üles, mändeks halt üle. Ja Viljandi kõverjalg ja jäigi sinna poole. Ja
Andrei Ojamets võtab Pärnu poolt time out'i. Keemi lõpp on läinud tuliseks. Kuulame veel, mis räägib Peeter Vahtra. Piirid kinni keske serv ole. Keskelt hästi olega nüüd. Vaadake, kui vastu võtavad, võib keskelt tulla rünnak, eks ole. Võta püüa esimest sooni. Pille, ära esimese tempole väga vastu jookse, et siis saad kätte tõi. Serv olega, läheb nüüd. Arvestage, sidemängija on taga, et lihtsalt pallid korralikult. No nii, esimene game pall Viljandi poolt tulemas. Ja raske serve õnnestunud vastuvõtt ja ongi esimene game Viljandile läinud. 25-23 on numbrid. Ja Trauman tegi kaks head servi siin lõpus ja nii see võrkpall on. Sealt see game võit ka tuli kohe. Vaatan siin Pärnu naiskonna siin pikkusi, et siin enamus mängijaid on siin ligi 1,80 m või natukene peale. Võet Selesnjakovad on, Olga on 1,88 m pikk, Ilja 1,87 m. Kõrval on mul muidugi siin üks brosüür Venema koondisest, kus mida sai siin mõni nädal tagasi vilistatud Londoni olümpiakvalifikatsiooni turniiril ja seal on need pikkused muidugi hoopis teissugused. Et siin Jekaterina Kamova 2,2 pikk, Natalia Goncharova 1,96 pikk ja üle 1,90 m on siin veel mitmeid mängijaid, et võibki öelda, et siin Venemaa naiskonna keskmine pikkus on umbes 1,90 m. Et tegelikult maailmas mängitakse võrkpalli teisel tasemel, tahtsid öelda, jah? No kõrgemalt kui siin Eestis ja Skandinaavia maades. Ise õnnestus pooltest nädalat tagasi vilistada uut klubide maailmameistrit naistel, see on Aserbaidžaani Baku Rabita naiskonda, kui nad võtsid vastu Prantsusmaa meistri Mulhausi. Isegi kui nende põhipommitaja Mamadova oli õlavigastusega väljas, anti märkimisväärselt vähe punkti vastasele. Samuti mäng oli kiire, tagant liinist väga suur osa rünnakuid. Ja Aserbaidžaani võrkpalli, naiste võrkpalli koha peale võib öelda, no see kohalik liiga on väga tugev, seal mängib kõrgemas liigas 7 naiskonda ja ütleme nii, et 80% mängijatest on kõik importmängijad. Oma kohalike naisi on väga vähe nendes võistkondades ja see on väga tugev liiga seal. No Aserbaidžaanis on juba teada, et tegelikult nad ostavad juba noorelt või toovad juba noorelt tüdrukuid Aserbaidžaani elama siin 14-15 aastaselt ja hakkavad siis oma klubidele ja koondisele järelkasvu kasvatama. Ja tihti on nii, et Valgevenest, Ukrainast kolivad lausa pered Bakuusse elama. Ostatakse peredele korterid selleks, et noored tüdrukud saaks täielikult pühenduda võrkpallile. Aga see ongi idapoolset riikide eripära, et nad nagu võtavadki teiste riikide kodakondsed enda kodakondseteks just spordialal. Võibolla siin meeste korvpallis mustanahaliste võtmine siin Vene kodakondsuses on üks ehe näide. No kui mina Bakuus vilistasin, siis ma kuulsin ka, mida makstakse nagu kõige tugevamatele mängijatele, et seal cirka 400,000 eurot aastas saavad ikka parimad mängijad ja need on ikka väga suured rahad. Naisteliigas. Nii, ja meil jätkub siis teine game siin Viljandis.
Viljandi Metall Pärnu võrkpalliklubi. Ja Anu Ennukil õnnestus nüüd see raske pall Pärnu poolele maha lükata. Ja avasid skoori. Ja läheb ise ka servima. Ja läheb hüppelt planeeriva servi. Ja Pärnu oligi raskustes servi vastuvõtuga ja Viljandi sai selle. Merilin Salben realiseeris selle palli ära. Jälle raske serv. Ja kolme löögiga ei saanud Pärnu enam palli üle. Viljandi on alustanud teiskeemi väga tugevalt. Ja juba ennegi öelda, et Anu serv on tugev. Ja nagu näha, Pärnu on täiesti hädas selle vastuvõtule. Ja läks ka see katse palli üle toimetada Luhta ja 0-4 seisus peab Andrei võtma timeouti Pärnule. Vaata, praegu ta võtab liberot sellepärast, et Sutt jookseb siit nurgast sisse, tal on ebamugav lihtsalt, eks ole. Kuule, davai, katsume nüüd, servoolega praegu kindlasti ja vaatame, neil on raske seis, et Sutil ei lase visata keskmine kahekesi kinni, davai, läheb. Tavai, kuule, sunnime ennast neid lihtsaid palle korralikult mängida. Oskad sa kommenteerida, mis pärast Anu Ennuk oli esimesel käimil kuni peaaegu lõpuni pingil? Ei tea. Kaval taktikali nipp või? Võib-olla tõesti, et tahtsid esimeses keimis siin alguses vaadata, et mis see Pärnu üldse endast kujutab. Sest noh, nagu sai mainitud, võistkonnad omavahel sel hooajal varem kohtunud ei ole. Viljandi Metall ja Viimsi naiskond ühinevad kolmandast ringist Eesti meistrivõistluste mängus. Ja Anu Ennuk on tegemas väga tugevat serviseeriat. 6-0 on läinud Viljandi juhtima juba. Ja ikka ei saada seda servi ette, servi on üle ja Viljandi poole peal. Ja Grauman realiseerib selle löögi juba 7-0 eduseis teise keemi algus. Ja suunab kõik servid sinna ühe peale liberoole. Ja Raap on ka sealt valmis tagant tulema ründama, aga... See oli väga napilt audis seal, see pallind. Aga ei saada ju palli vastu, siis ei saagi rünnata. Paalo palling. Pall on käes, mõnevk tõste. Ja saadi pall veel ülesse. Pärnu rünnak keskelt. Ja Viljandi puudutas selle ära, nii et punkt Pärnule. Väga hea rünnak Salbenilt, väike kõkslöök ja 4 meetri peale, mis jäi ka loomulikult maha Pärnule. Ja tehniline time out, kuulame Peeter Vahk. Vaata, kui ta ise võtab, siis ta ei tule nii kiiresti, nagu sa arvad. Ta ei ole ka hästi merka, hästi lahendasid olukorra. Tavai, läheb. Jõll, vaata, kui ongi vastuvõtt selline, kui on kolm ründajat ees, kui selline vastuvõtt, siis annadki lihtsamasse kohta rahulikult, hoiame selle palli mängus. Tavai. Tavai, servid nüüd hästi rahulikult. Iga on annud. Tavai. Oi, läks. Oi, ilus!
Viljandi on ette läinud siis 8-2 ja tundub, et Viljandi üleoleku tagab hetkel ikkagi on selline suurem mängude, heade mängude kogemus selle hooajal, et Pärnul tuleb nagu sellised väikseid mõõnasid sisse. No esimeses keemis vaatame statistikas, siin Marilis Krauman on teinud nagu Viljandi poole pealt kõige parema mängu, toonud 6 punkti. Merilin Salben siis diagonaalründaja Viljandil on 4 punktiga ja Kristel Moor 3. Pärnul on olnud Tene Jürjens 5 punktiga parim. Ja sellis Jaakovat siis Liilia 3 punkti ja Olga 1 punkti. Hästi kavalalt pealt ründas Krauman sellise rannalöögiga. Tegi Pärnu mängijatel selle vastuvõtmise, see rünnaku vastuvõtmise ebamugavaks. Ja vaadates siin, kuidas rünnaku koormus on jagunenud siin üldse mängijatel, siis Marilis Krauman on Viljandis kõige rohkem, see on rünnata siis Kristel Moor. Ja Marilisel on siis 11 rünnakut, Kristelil 8 ja siis nii Salben kui Peit on siis 7 rünnakut saanud, aga siis vaadates Pärnud siis on näha selgelt, et Tene Jürjens ja Kristiina Raap on põhikoormuse saanud, et Tenel 13 rünnakut ja Kristiinal 12 rünnakut. Algus on ja suur edu sisse mängitud ja nüüd järjekordne Graumani resultatiivne rünnak ja juba 11-2. Hästi lõi selle palli pealt pikki piiri maha. Ja terav serv. Viljandi esimese temporünnakule pani Pärnu kenasti blokki ette. Selle seaka sai blokki ette ja läheb ka ise servima. Liilia sellise jaaku. Ja Salbeni rünnak kõrgelt ja läheb ka pikaks auti, nii et Pärnu punkt juures. Iberoja vastuvõtt. Krauman nurgast ja järjekordselt. Ta on suhteliselt pidurdamatu juba. Kõik rünnakud kipuvad Pärnu poole maha jääma. Tänases mängus lööb küll välja tema universaalsus. Pärnu lõi jälle ilusti pikki piiri maha. Ta on suuteline tugevasti ründama ja tegema ka igasused pette lööke. Salbenil oli pallingu viga ja nüüd Pärnu vahetus raab välja ja Raat sisse. Kristiina Raap välja ja Eva-Lotta Raat väljakule. Ja Sutt on valimas. Pärnu võitab ja saigi palli tagasi Viljandi poolele. Kõverjala esimene tempo. Ja juba 13-5 Viljandile. Pärnu tuleb teine sidemängija väljakule. Kristel Kungla vahetab välja Suti. Ja vahetus ka Viljandi poole pealt. Ennok välja. Ja Peit sisse. Krauman servimas. Ja serv. Pärnu oli hädas servi vastuvõtuga ja nüüd annaksegi neljas toonis kahane blokk ette
ja Prokis tuleb pall tagasi vastu ründajat. Punkt Viljandile. Uuesti neljal soonist rünnak Pärnul, maha jäänud. Viljandi lõpp blokist autipalli ja punkt juures. Juba on vahe rebinud 10 punktile. No täpsemalt on Viljandi mänginud nendes olukordes, et sidemängija saab hästi palli tõsta, sest palli on täpselt talle kätte antud. Ja nüüd mõnnakme blokki, Raadi rünnak ja teine time out seisul 16-5. Kodutusega neil on just praegu. Mette tubli, hästi. Ajastus korralikult ja tai. Kui lüüa ei saa, platsi keskele auku. Hästi lüüa. Läheb. Kuulge. Serv toimib praegu. Lihtsad pallid, mis tulevad. Äärmised olega kätte. Tavai. Läheb. Kuule, tavai, kuule. Ei vaata seisu. Vaatame oma mängu, oma tegemisi. Pärnul on siis tagasi vahetus, Raab tuleb tagasi platsile. Peeter Vahtra siin mainis, et seda, mida meiegi siin rääkisime, et palib täpselt sidemängijale kätte, siis on võimalik ka edukat rünnakut organiseerida. Viljandi surubki kõik pallingud sinna Pärnu libero peale ja sealt tuli jälle ebaõnnestunud vastuvõtt. No, kui rünnakut üles ei saa, siis ei saa ka punkte. No on näha, et Pärnu sidemängija jookseb mööda platsi ringi, et niivõrd palju ebatäpne on servi vastu võtma. No nagu praegugi. Pärnu suudab üle lüüa ainult alt. Nüüd tuli hea blokk. Sellis näkava Jürgensil. Blokk koos, kahene blokk ja said lõpuks ometi punkti arvad kasvatatud pärnakad. Ja serv, aga mõnnak me juba hanitas selle Pärnu poole peale. Tuli üle Pärnu, said üle tagasi selle. Ja nüüd mõnnak või rünnak pikki piiri jäi, läks välja. Mu paar punkti juurde saandud. Pall napilt üle võrgu. Nüüd on Viljandi võistkonnas segadus, ei teadnud, kes nagu ründama peaks seda palli. Ja Pärnu kasutab seda variandi ära ja Raab ilusti pikki piiri pall maha ja 8-17. Ja Tene Jürgens servimas Pärnu pool. Ja servi vastuvõtt ja sidemängijalt tõsta esimesele tempole. Katrin Kõverjal vanitab selle maha ja punkt Viljandile. Ja nüüd Kõverjala serv pikalt. Ja Pärnu selline Jakova servimas. Olga sellise hakkava number 4. Edukas blokk Pärnult ja Pärnu vaikselt tuleb mängu tagasi. Vahepeal tõsine mõõn neil. No ootsid seal Pärnu keskmised blokkeerijad siin esimest tempot ja saidki nagu edukalt käed ette sellele rünnakule. Päris ohtlik serv, nüüd ei saada Viljandi pealt seda hästi kätte. Pall on mängus endiselt. Raab, Hani keskele, see saadi kätte
aga ja siin minu see libero söötis eestliinis sõrmedega ründajale ja see mõnnak ma ei näinud seda varianti ära ja sooritas rünnaku, aga see on võrkvalis teatavasti keelatud. Libero võib küll sööta, aga seda palli, mis on võrgus kõrgemal, ei tohi rünnata. Pärnul on blokk päris tugev. Rida misi Viljandana teevad sinna blokki sisse. Aga nüüd nad said ka ise mõnnak, ma sai käed peale. Saidi Pärnu number 10 paalo kinni ja saadi sellest surnud punktist üle 19-11 seis. Ja Mõnnakmäe on servimas. Selles jaakuva Liilia anitas keskelt selle palli maha. Ja suttu uuesti siis sidemängena väljakule tagasi. Kristiina Raab servimas Pärnu poolt. Ja Espalin. Rauman lasi selle endast mööda. Arvas, et ilmselt läheb auti, aga piiri juurde kukkus sisse. Oli küll sellise kaarega, et oli pall nagu auti minemas, aga kukkus kenasti alla. Rünna keskelt Viljandil, blokk oli ees. Nüüd neljavealt Salvin Pärnusega selle kätte. Ründas ise, tundus, et palju natukene madal. Tõste ei natuke madalaks. 20-13 ja Anu Ennak tuleb väljakule Viljandil. Ja loomulikult servima. Ja jälle suunab servi ühe tooni ja raskustest on libero selle vastuvõtuga. Pärnu tegi kohe libero vahetus selle peale. Teise game statistikat oleks pärast näha, et palju Anu Ennak siis neid punkte servist juba tõi. Praegu Paalo Pärnu poole pealt servis auti. Ja Viljandil vahetus. Number 13 tuleb Erle Püvi, läheb servima. Kristel Moor tuli välja. Vastuvõtt oli 3 meetri peal, ei olnud võrgu juures see nulli pära juba esimest tempo kasutamise praktiliselt Pärnul nelja peale tavane tõste ja blokki. Ja kui nii lihtsalt see asi läheb, siis on Viljandil nagu kerge saake. Anu Ennak nüüd proovis tagantliinist üle platsi servaga kõksata palli, aga lõi auti. Vahetus Pärnul. Liilia sellise näge välja ja kõllikunst läheb pallima. No 15-23, et tundub, et see selles keemist nagu Pärnu... See rong on juba läinud, jah? Jah, midagi enam välja ei mõtle. Salben kahe pealt blokki. Pärnu keskelt. Ja väga hea töö kaitses. Mõnnakme sai käe alla. Salben uuesti. Pall on endiselt mängus. Päris pikk pallivahetus. Grauman. Ja vaatas enne ette, nagu rannapallur.
vaatas, kus on koha peal tühi koht, tegi kaksu sinna ja ongi juba 24-15. Mõlemalt poolt jälle vahetus, et Viljandi poolt tuleb number 4 mängima. Salben tuli välja. Kadri Siro sisse. Kadri Siro läheb servima. Ja Pärnul oli tagasi vahetus, sellise haaku ja hea kunst. Ja game ball 24-15 Viljandile. Napilt pall auti. Ja Pärnul on veel lootust. Veel ei ole game läbi. Sutt servimas. Graumane rünnak, see kord ebaõnnestus. Mis siis järjekorras juba on? Kolmas game pall Viljandile. Rauman nelja pealt. Blokk on saadi ette. Nüüd Kõverjak proovib. Pärnu tõi palli üles. Tõste kahe peale. Palli ei ole veel maas. Rauman uuesti. Ja, tugev rünnak, aga saadi kätte. Raap oli ilusti ees. Ja nüüd blokki vahelt. Saadi Viljandi pole pall maha. Ja tuleb ka neljas game pallil. Aga Peeter Vahte võtab time out ja kuulame, mis tal rääkida on. Ei, ei muutu ooletuks, ei muutu ooletuks nüüd. Läheb, läheb, läheb. Kuule, valmis ikkagi, kuule, mängi on läbi. Pikki, kuule, pikki palli võitleme olega. Blokis kätte asend korralikult, tavai. Kuule, Jull, Jull, heast vastuvõtust hüppavad. Kus sa kätte kutsud? Ja väga hea. Tavai, läks, läks, läks nüüd, lõpuni. Merso, on number, ole valmis. Ja Anna-Liisa Sutsis pallingul Pärnule endiselt. Pall saad ilusti kätte, Kõverjak proovib siin ühe jala pealt kahe pealt rünnata, aga kõrge kaarega Anu Ennok mõttes tõesti, et see pall jääb auti, aga piiri peale praktiliselt kukkus pall, nii et Pärn tuleb vaikselt lähemale, 5 punkti on nüüd siis, 4 punkti on nad järjest nüüd saanud siin, et 19-24 juba. Väga kaval serv, Anul läks ta üle näppude. Lüüakse alt Pärnu peale nüüd esimene tempo, kahjuks trossi ja sellega ka esimene game. Teine game on läinud Viljandile seisu 25-19. Anu, alustad, jah? Kuule, ei muutu lahakaks. Praegu on ju enda lohakus vead lõpus, mitte midagi muud ei ole vastane seal teinud. Pärast seda, mis me teeme. Seal tuleb sellist lohakus. Hakkame ootama vastase. Tavai. Jääme julgestuses igal juhul üks taha. Kaar palle võib tulla. Tegelikult see katta löök, see oli väga hea löök. See tuli nii kõrge kaarega. Sealt ei ole muud kui uus rünnak üles võtta. Vaata, Jõll,
see on niimoodi, et heast vastuvõtus keskmised tulevad meil hästi. Siis ta hüppab, aga kui ta juba hüppab, ta ei jõua nurka. Tavai. Ja servi toolega ei ole mõte tullu viga teha, see pall auti lendab. Kontrolli alla see pall, tavai. Anna, merkaale, merkaale. See oli hea serv, aga kergema puudutusega. Ma olin liiga kõvasti nagu aulu sinna. Давай, да. No nii, kolmas keem on algamas. Hästi mängis Viljandi selle teise geimi ja igas elemendis oldi natuke täpsemad kui Pärnu naiskond ja see tõi ka edu. Eelkõige head servid, palju siis Anu Ennok neid punkte servist tõi. See on teinud 9 servi. 2 ässa ja 2 viga. Aga serv oli need, mis ässaks ei läinud, et... Kõik olid ohtlikud. Need olid ikka ohtlikud ja need ei tulnud... Väga paljud neist ei tulnud lõpuks üldse tagasigi Viljandi poole. Hästi lõi praegult Grauman 6 soonist tagant liinist. Ja palli... Ja ikka jälle Pärnu servi vastuvõtt oli siin 3-4 meetri peal ja ei suudetud seda siin korralikku rünnakut üles võtta. Huvitav muutus on siin toimunud siin Pärnul, et kui esimeses keemis Tõne Jürjans ründas 13. korral, siis teises keemis vaid 2 korral. Ja rünnak on Pärnul rohkem ühtlasemat mängijate vahel jaotunud. Sellist jaakuvad 5 rünnakut ja Kristiina raab 5 rünnakut. Viljandil on Merin Salben on 9 rünnakut sooritanud nendest 3 punktiks. Ja punktidena kõige rohkem on toonud Marilis Grauman. 5 punkti ja Merin Saalben 3 ja Katrin Kõverjalg 4. Pärnu poole pealt on, kuna nad kaotasid päris pika vahega, siis on need numbrid tunduvad kahvatumad. Kristiina Raab 3 punkti ja sellest Neako, Olga ja Lilja kumbki 2 punkti. Väljakul toimumas on? No Anu Ennok on siin jälle servimas ja ridamisi on punkte siin Viljandile tulnud ja edas on siin Pärnu on nii servi vastuvõtuga kui ka rünnakul on neile Viljandi kenasti blokki ette pannud. No ja kahe keimi kokkuvõttes siin on näha, et rünnakul on pärnakatest miinuses koguni üldse punkti arvestas miinuses on 5 mängijat.
aga siin on time out kuulama. Kes ei hüppa ligidal nurgad taga üles, läks. Viljandi tundub läheb oma teed, 5-1 juba juhib kolmandas teemis. Ja väga selgelt otsib Penok siin liberot kogu aeg. Et kui eelmises keimis oli libero alati ühe peal, siis suunas Penok servi temale ja praegult oli siin libero viie peal ja jälle läksid servid kõik tema peale. Et tundub, et vähemalt servi osas on kodutöö väga hästi Viljandi naiskonna tehtud, kellele neid palli suunata. Jaa, siis on näha, et statistika järgi kahe keemi peale Pärnu liber on võtnud 25 palli vastu. Ja nagu me ise oleme näinud, et enamus neist on olnud suhteliselt ebatäpselt vastu võtud. Pärnu rünnak neljatsoonist ja Tene Jürgensit väljakule ja tuli Pärnule punkti lisa, 3-6. Ja Kristiina Raab läheb servima Pärnu. Viljandil väike segadus. Tundus küll nii, et sidemängijad... Et blokeeriti sidemängijad. Seda Viljandis palus selgitus siin esimeselt kohtunikult. Aga mäng otsus ei jõusse ja mäng läheb edasi. Salben kahevalt rünnak blokki ja mõnnak veel ei õnnestunud seda palli päästa. Ja Pärnu on mängus tagasi, 5-6 on seis. Oi, kui hea rünnak Salbenilt, see kahe tsoonis pikki piiri teravalt. No tundub nii, et Julia Mõnnakme tõsted on ikka natuke ka täpsemad kui Sutilu. Kui Sutilu, jah. Et muidugi see tuleneb ikka... Servi vastuvõtt. Servi vastuvõtt on täpsem ja on võimalus nagu tõsta täpsem. Ja siin ikkagi on päris... Ja tundub, et õnn on ka Viljandi poole, sest selline... Pallingul trossist kukub pall, kukub maha, see on ainult pluss. Väike edu seis on, siis hakkame ootama vastase vigu. No kurjad ise tuleb teha. Kuule, üks julge, selle ühe julgestaja püsimine taga, nende pikkade juhuslikade pallide jaoks, see peab. Olge kohe rahulikult seal, tavai. Need on nüüd mitu tükki tulnud praegu. Tavai, ka blokis kogu aeg. Käed vastase kuuenda tsooni suunda, tavai. Seal ole. Peeter Vahtra räägib juhtuliselt lühidalt, aga annab selliseid täpseid suuniseid, et mis mängijad peavad tegema. Kolmanda keemi esimene tehniline taimaot on siis läbi saanud. Viljandi Salben pallingud. Jälle libero peale. Ja vastuvad 5 meetri peal, sealt ei tule esimest tempust ühtegi rünnakut üles on teada. Grauman nüüd 3 meetri joone tagant proovis rünnata, aga Pärnus sai ta tagasi Viljandi poolele. Nüüd Kõverjaga esimene tempo, maha jää. Käib kiire palli vaheta siia ühele teisele poole. Grauman, Hani, ei jää maha. Mõnnakmäe. Järjekordne pikem palli vahetus ja nüüd Paolo eksib kahjuks tagant liinist. Lööb palli pikaks ja Viljandile punkt juurde. No
No palju sudimist oli siin selle punkti mängis. No jah. Ikka pall käis ühele teisel pool ikka 5-6 korda ära. Paala tagant liinist see lihtsam löök jäi mängu ja nüüd Krauman lõõb palli maha ja samal ajal ka Pärnu blokk oli võrgus. No hästi sai jälle Julia Mõnnakmäe raske palli siin ette tõstetud nelja peale, et hea rünnak Kraumanilt ja järjekordne punkt tuli. Jälle pallingust punkt. Seekord läks Paalo kätte pealt pall välja ja ei õnnestunud taati. Saab praegu mänguga ja see pureb ka praegu väga hästi seal. Peasi nüüd see toiming, mis toimub pärast head servi. Neid asju kogu aeg paremini. Davai, platsi keskele auku saab änitada, davai. Ja julgestame, üks on taga rohkem ja läheb. Rahulikult siis. Noh, blokis ka käed õieti. Praegu, kui nad on saanud ära löödud, nad löövad kättes, siis auti, et hoiame need käed vastase kuuenda tsooni. No 11-5, oli 8-5 siin tehnisel time-outil. Vaatame, kuidas... Oli 5-6 isegi. Nii et siin on näha, et Viljandi on võtnud järjest 5 punkti. Aga nüüd Pärnu Tene Jürjens valikul. Ja kahjuks Kraumani selline pettelöök ei läinud üle võrgu ja ei puudutas vaid trossi, tuli oma poole tagasi ja Pärnu on 7 punkti peal juba. Tõste tahaline Salvenile. Pall on mängus Pärnul. Keskliinist tuli Ani, nüüd juba Krauman ründas blokki, aga saadi pall uuesti üle. Mõnnakmäe söötis kavalalt Sutile selle otse, et ei saaks 1-2-3 rünnakut rahulikult Pärnu üles võtta, aga palju on endiselt mängus. Sut ründab ja ilusti väljakule. Sut oleks võrgu juures väga ohtlik, kui palli vastuvõtt oleks tal kogu aeg võrgu juures. Aga kui ta mööda väljakut peab ringi jooksma seda palli hankima, siis on tulemus nagu näha. Kraumanilt hea rünnak, blokki vahet läbi ja punkt juures Viljandile. No Krauman teeb küll täna väga head mängu siin, et siin. Ja nüüd vahetus, Senok tuleb jälle välja ja number 7 Peit tagasi. Elisa Peit, jah. No Krauman esimese kahe keimi pealt on 11 punkti juba toonud, nii et on selgelt Viljandi parim mänge täna väljakul. Ja ka kõver jalg lõi nüüd Liiliale kätte vahele palli ja punkt Viljandile juurde. No kaugel ei see blokk ajalt võrgus. Paalo rünnak neljast ei jää maha. Viljandile on nüüd tagasi. Peidi rünnak ei olnud maha, nüüd Paalo hanitab. Toodi pall üles, uuesti Peit. Peit veel korra ja nüüd juba blokk oli kindel ja ei õnnestunud ka Viljandi liberal seda palli päästa. 9-13. Nagu näha, Olga sellise jaakel on juba antud kiiret meditsiinist, aga üks pöial on kinni teibitud, on ta ilmselt blokis või kosagi siin viga saanud. Hästi mängivad pärnakad kaitsest praegu. Ja kõverjalg nüüd otsustas ära keskelt. Ja pall Pärnu pole maas. 14-9.
Ja on näha, et Andrei Ojamets on läinud üle ühe libero kasutamise peale, et see on selge signaal, et ikkagi ei tulnud toime palli vastuvõtuga. Jah, et see vastuvõt on olnud probleem ja Paalo neljatsoonist palju mitte mängus, maha jäänud. Ja nüüd eba on Pärnul. Lokk võrgus, kuigi rünnak läks auti. Jah. Ja 15-9 on juba. Suur on see vahe. On läinud jah, ja ainult liberole seda palli suunatas. Libero peaks olema vastuvõtta nagu tugev külg, mida Pärnu puhul kahjuks see näha ei ole. Ja tugev rünnak siin Elisabethilt, jah, blokist auti ja teine time out. Kuulame Peeter Vahva. Kui hoogu võtta ei saa, siis paned platsi keskele auku, kui ta selles mõttes. Hästi. Ja julgestan, et lööjal on hea tunne minna lööma, üks on kaugemal, kõik madalad. Mõtlesin sellepärast, et selle oleks pidanud ette löögi ära julgestama, et takertus blokki ja siis vajus, et tai. Mis kataga on lepitud lihtsast? Palo on ees. Kristu, okei. Läheb, ise kogu aeg. Serv nüüd. Hästi hoolega. Ima veata, tavai läks. Tavai, musta tööd platsil just, tavai. Kui nüüd natukene ajalugu vaadata tagasi, et karikavõistluste finaalid naiste mängudel, et kas rohkem kui kolm game'i on pole vist mitu aastat juba mängitud? Mäletad sa? Mäletad nüüd naiste mängu? Jah. No viimased aastat on siin ikka Viljandi ja Viimsi sudinud, kuigi Oi, Krauman tagant finnist kogemata eksis siin võrku. Kuigi, kui mälu ei peta, siis Viljandi naati ikkagi siin viimast aastat võitena väljunud. Pärn on ikka üle pika perioodi naiste karika finaalis, nii et see on võistkonnale suur edu. Peit ründas nelja pealt Viljandil, palli ei jäänud maha. Paalu Pärnu poole pealt, samuti on maha peitu uuesti ja auti. Ja tõepoolest, kuigi siin Viljandi on 2-0 juhtimas ja 16-11 siin kolmandas keimis, siiski peab ütlema, et Pärnu on ikkagi olnud tubli, et jõudnud siia finaali välja. Ja no siin jah, loodetavasti see segadus siin mängukutaste siia pääses see poolfinaalis, et see ei kahanda Pärnu tegelike ponnistusi võrkpalli väljakul, et tegelikult on tegu tugeva naiskonnaga. Eestis pürib kindlasti ka meistrivõistlustel pedestaalile. Viljandil ei õnnestunud, nüüd esimese tempo rünnak läks pikaks auti. Ja Peeter Vahta võtabki time outu 13-16. Kurat, mida sa jahad enda sõrmedega, kui sa kurat tulistad selle? Mida? Mis viga on? Kuule, tavai! Ei saa niimoodi löögi vigadega järjest anda. Tavai, ole koolega nüüd! Mersu tagant valmis ka, tavai! Ja läheb, julgestame oma lööjad! Ole ka nüüd! No. Jalad liikuma, et ei vaju. No Pärnu on siit võtnud nüüd järjest mitu punkti, et 13-16 ja kõik servimas.
No Viljandi servi vastuvõtt oli hea. Sai esimest tempot kasutada ja pall ongi Pärnu väljaku poolele. Julian Mannakmäe paneb palli mängu. Raab blokist auti ja punkt Pärnule juurde. Raab on siin mängu algul oli teda nagu rohkem näha, nüüd on kuidagi varjus püsinud. Ega kui nad koos Tene Jürgensiga tegid põhirünnaku koormuse esimeses keimis, siis teises keimis on tundult ja kolmandas tundult kahvatum annud. Aga nüüd libero ponnistused Pärnu ka ei aidanud palli päästaga. Ja Anu Ennok Viljandil uuesti väljakul tagasi. Nii Ennok kui Peit teevad täna väga, väga head mängu. Nad on küll koormuse oma vahel osavalt ära jaganud. Aga Peit on ennakul samuti väga, väga efektiivne olnud. Jälle libero peale ja vastuvõtt oli väga raske. Aga õnnestus ikkagi Tenel siin neljas läbi trossida Viljandi poole maha lüüa. Ja vahetus Pärnul. Number 1 Kerli Kunst tuleb servima siin sellise Jaaku asemel, Olga asemel. Aga kui tulla tagasi sinne esimese keemi juurde, mis oli tõesti tasavägine, siis juusis see, et Raab ja Jürgens seal said suurt koormust ka õigustas, sest see oli tõeliselt hea keem Pärnu poolt vaadatuna. Tõsid on, jah. Kuigi lõpuks tuli keemi lõpuks kaotus vastu võtta, aga... Salben nüüd eksi pikki piiri lööb pool meetrit auti. Ja Pärn on juba 16 punktini jõudnud, 2 punkti kaugusele Viljandist. Ja nüüd serv Kunstil pikaks ja ka tagasi vahetus, sellise nagu Olga tagasi väljakul. Ja samuti vahetus Viljandil. Väljakule tuli Püvi, vahetas välja Kristel Moori, Püvi servimas ka. Ja Pärnul ka tagasi vahet. Libero vastuvõtt läks juba üle, Sutil õnnestunud seda päästa. Ja taga linirünnaku veaks vilistati see puude. Jälle serv üle ja see kingitus Kraumanile. Jälle punkt Viljandil juures. 21-16. Jääs palling kõvilt ja... No Viljandi nüüd otsustas siis selle keimi kiirelt ära lõpetada. Tundub küll nii. Kolm kiiret punkti järjest Viljandi. No see Pärn sai nüüd servi hästi kätte, Raab kahe pealt. Ühe sisse blokki Graumanile. Aga palju meil mängus, kui Graumani rünnak. Ja jäigi Pärnu väljaku poolele läbi blokki. See Viljandi parima mängija valimisel vist ei tohiks kahtlust olla, et see on Marilis. No Rauman on teinud ja super mängu. Pärnu sai nüüd ka palli ilusti kätte, aga Tenel ei õnnestud neljalt soonis seda maha lüüa ja Viljandi blok. Viljandi publik on ka siin elama läinud. Ja Viljandi ei jõudnud game pallini, match pallini. Ja mis läks pikaks. Pärnul 17 punkti ja see mäng on suure tõenäosega juba läinud. Karikas on juba ette valmistatud Viljandile vist. Pärnul sai nüüd blokki ette. Super kaitsetöö Viljandi poole. Proovitakse veel korra nelja tsoonist, aga pall jäi madalaks, lükati kahe käega üle. Uuesti Grauman siit neljast ja blokist auti ja Karika võitja Eesti on selginud. Ja selleks on Viljandi metall. No hea.
head mängu tegi Viljandi siin. Oldi ikkagi igas elemendis täpsemalt. Serv oli parem, servi vastuvõtt oli väga hea ja ka rünnakul mängiti. Pärnu hea tulemus ei puhtalt servi vastuvõttu taha. No, jah, Pärnu ei suutnudki nagu tegelikult mängu üles ehitada. Palle ei jõudnud ikkagi seda mänge kätte ja rünnak oli selle võrra ikkagi kõrge. Aga Pärnud tasub õndleda, ka karikavõistluse teine koht on väga kõrges klassis tulemus. Aga meie täname kuulamast ja siin pole siis Margus ja Toomas. Ja uute kohtumisteni. Teenitud jõulupuhkusele kolmest päevast minna. Hästi! Hästi! Davai!